Né I Pona lawan, né I Pona lawan, né I Pona lawan. Sing buungan cai ngemasin mati, pesuang iban cainé liak. Rikala krama désa cau aris sirep. Nadaksara, suaran gumatap gumitip, prajané mendep. Kala ento, kibalian batur sané nyuti rupa dadi léak teked di désa cau. Api ngendih warna-warni masliweran di langité. Makejang sisian kibalian batur sané nyuti rupa dadi léak kedék ngakak. Manusa. Nadaksara krama désa cau ané ngengkis sirep prajané enten. Ngrasayang kebus lan ongkeb. Cicingé kraung-kraung saling sautin. Kéto masih munyin goaké ngegaoh rikala peteng dedet. Para raréné ngeling tusing nyidang nungkulin. Krama désané prajané jejeh mapan petengé sliwah. Api ané amul guungan siapé tuun di pempatan désa, kairing api ané cenik-cenik. Disubané neked betén, léak ané marupa api masalin rupa dadi bangkal, cicing bengil, bojog, gegenu, celunuk, makejang klicak-klicak di jalané. Para sisian kibalian batur nyalanang titah nyambehang wisia di désa cau. Kala semengan, kramané makejang ngortaang unduk petengé ané sliwah. Dugas ngorta, nadaksara ada kramané nyerit ngidih tulung. Ipun nyambatang pianakné nadak nyakitang basang, maimbuh ngutah mising. Tondén maan mapitulung, krama ané lénan ngeling gerong-gerong, mapan pianak somahné mati. Satondén mati, makejang nyakitang basang maimbuh ngutah mising. Lemah ento, liu sajan kramané mati ulian nyakitang basang. Krama désa cau mabiayuhan ulian kena grubug. Kramané lantas ngidih tulung tekéning prajuruné, apang ngalihang balian. Liu lantas baliané teka ka désa cau pacang mapitulung. Nanging tusing nyidang ngubadin kramané, maimbuh baliané mati ngutah mising. Krama di désa cau nganti kenyel nanem sawa. Jeg makajang bangké kasetrané. Mapan guminé grubug, ada krama désané ngelah paitungan ninggal désa. Nanging lacur, mara neked di pempatan désa, nadak nyakitang basang, ngutah mising, kanti ngemasin mati. Ngancan wai, ngancan ngliunang kramané ngemasin mati. Ento ngranayang krama désané ngancan jejeh. Tusing ada bani sirep padidian, tur tusing bani pesu rikala nyaluk sandikala. Munyin cicingé setata ngulun-ngulun, nyujukang bulun kalong. Kéto masih munyin goaké ngancan ngawinang guminé serem. Nuju semengan, Panglingsir désa lan prajuru adaté marerembugan di balé banjaré. Tan pasangkan teka anak muani Ponal. Gundul, majéngot, lan makumis jempik. Munyiné pati kacuh, mirip lebihan nglonggong tuak. "Cén liaké ané ngamah panak icangé, tujuhin jep. Né I Ponal lawan, né I Ponal lawan, né I Ponal lawan. Sing buungan cai ngemasin mati, pesuang iban cainé liak." Suud ngomong kéto, prajani I Ponal ngutah mising, lantas ngemasin mati.